panopa mpekesera ini mpekesera Badupita sosinina imene kuchambula siku lero kuti meri taone masabata amenewo ndapa uzana ndicho kumbutsana penanali kuti no ate kuilumikisa bwino bwino ndiyeno sono mwabwera kuti muzikambisana chimwene anu kuti muzo kuti mupanga bwanji pampekesera imene kumveka ndi achimwene anu anati mawota yankhulepo inunso ndi maono muyankhulepo miza kuti amanga nyumba munali maono kuti angommasula amene kapena angommasula ndiye mawu amene muzigawana pakati pa anthu awiri pamene mukukambirana pamene mukukambirana zokuza zizo ndekuti leno ukokona mukasiya chimene anosana bwino imenewe kunyumba kwanga mukanga tili mwabwera ndi nkhani ndamene mubwera ndi nkhani nakasingana munaimva kunyumba kuti vatifuse kuti basi ngati pa tsiku lalero mapanga maepisode masina ngati nemwe ayambira mama wawo funika kuti tipange maepisode okwana 11 kapena 12 mangotengera kuti ngati anthu sanabwere mokwanira timatha kusintha zina ngati apapa nkhani zina zoti tazisintha kali imene tipapangira yapo ija ya anthu awiri aja kamba zakuti wakuchipatala amene wakhala anthu atatu matangoite mbeneza kuti tiga anthu awiri winayo palibe ndi zofuta zina zimene makumana nazo makuto ena amene timakumanaona amene transport alibe monga sabata ija kunapezeka mbiri anavutika for cha transport komabe luso ine ndimalona kuti anthu iniwo ndiyena cause mmapezeka bedi line store ikupita pati chimozimozi okay apata kubwereranso kufika pamalo pano kuti so atengeso ma directors kuti atengeso ma characters ena pali tunaona muli busy kula busy kako basi tamanga kuona kuti zikhale zikuyenda motani makamera tango zitchulani kuti ndino ndani komanso lo yanu mmatenge utani Nkhalango Multimedia. Okay, ine ndi Pascal Emerson Jackson Wadula Balankinyo Banda iyo tayambira disoni zinalo Emerson Jackson Wadson Kuria Balankinyo Banda zina langa Nkhalango Multimedia limapira ngati kamera ndimangoona dimutanyamula chimenecho kaya kunyumba koma zimenda mva ine zimenda ndilesa kaya poyamba ndizokuti achimwene ani kuntunda kwali kuntunda ineso ndikapita ndina hati kani mende kufuna ndamva ine bafuna nonse muri pomwe mukumbukira zana mutabwera kunyumba kuja ife tikufika sisiri anangonyamuka mokuudwa sana tuuze chimene amanyama ananyamuka koma chimene anayankhula sinaziwe afuka anango ndikubwera ndenkani nenda mpanyi akuti amunake anampangira lezi mutina kutauni ndiye akuti akubana alowa nyumba imene yalendi pamene pondimvese mutinda anampangira nsika na renti kutawo chibwezi ndiye wokuba mulowera wa chibwezi tikiteni nenyenyi umvulaza moti panopa inetu chifukwa chake timanena kuti wamisa anaona nkhondo mukumbukira nthawi ja anajama yankhulankhula eti ife nkumazuzula anawa nene komatu wamisala nawo na nkhondo ndiye leroli zipaso zake ziziti zimene zachitika ndiye uja anaswega ntima magenza tiwamenyedwa nida mamuna ake basi inu pamene zafika apa kunyengererana kusakhalepo matimva apaponso tisachedwe tingolumikizana ndiyakuti muna kwawoko banja lithe basi kuti pamene paso pakhala ayi atipwetekera munthu pakhala kujira kujimuna pamene yapa ndu ndipo chakazingidwa kutiko
Kukucha? Ni dakali kuyendatu ndi timu imene ya Nkhalango Multimedia pamene akukonzekera kuti pasama episodes a Tonde Wadula. Simufomata Ndithu. ase uimera abantu apita no manyale manya abuzi Tingofusango timu ya Malawi Wathu omwe tabwera nawo kuno. Mwaona bwanji kuti zimatenga zinthu zotani. Ndizinthu kwa basi. Chifukwa choti zimene akumayankhula zinthu zophunzitsa zimene zimakhala zikuchitika. Koma mukaona masitepe awo kumene amapangira tikamaonera ndithu zimaoneka za simple kumene pachepa koma kumakhala kuyenda. Pita malo ndi malo. Yetu. Ndithu ndikuonanso kuti mmodzi mwa anthu amene ali za luso limeneli anali ndithu akutha angotifotokozera kunena kuti mmene ambira kuyenda mamawa episode iyi lingoti sini iyi kuyambira mamawa uja tiwaona sini ino malo anonso imene apangira maloyi ndi zinthu zotani zimene mumakumana nazo ndithu mukamapanga kutionetsa sewelo limene la Tonde Wadula. Ndingakuwuzani zoti masina amene tikujambula apawa zikuchitika zimachitika madera ena ndi ena monga madera azathuwa mwina kumangiriridwa tikati kumangiriridwa sikuti munthu nkungotenga chingwe kuzikwizinga wekha koma malingana ndi ma problem amene umachita iwe mmudzi zimachitiranso anthu ngati ukwavutisa anthu kwambiri mmudzi Tonde akukupezera chingwe Tonde ya ndikupeza chingwe ndithu ndikukumanga ndikukusiya kuchire konko ngatibe anthu ena sanati kukuzindikira kubwera kuzakuona utha kufera komweko ya chifukwa choti imene imangokhala kuti anthu ena sakudziwa zoti kodi munthu yali kuti so kwa munthu kumasoleranso ngati muti mmene momo ndiye masine onse amene tajambula aja nyamata amene mwamuona atamangiridwa muja nyamata winanso kubwera kuzamuchosa mmene mujamo nyamata amene uja akanakhala kuti wina Yesu samayendera zachi ndiye kuti akanatha kuumira. Apa tafikanso ku dera lina mmudzi momwe muno mwa William tayenda kuchoka kumene tachokera ku tichokera ku manyumba uko tabwera kuno kumene akujambula sosinina kumene amafuna ndithu malo a Nkhalango chonchi ndithu kuyenda nanu limodzi ndi anyamata amene a Nkhalango Multimedia. Okay, in 3, 2, 1, action. Iwe. Gaga. Bwanji. Bwanji. ari chingomenya ngati mubute ni mutoka chakuziwa kuti ndangero mpaka zimene zikafuna nzimu Kodwa mmasula
All right, in 3, 2, 1, and action. Gaga. Bwanji. Munali muli busy. Katangofotokozani kuti munali mukutani pamenepo. Okay, in the drone, me tima use abo jambulira ma short amwamba. Tima jambula nkhalango imene fumu gaga. Gaga sound ile ina mangidwe yawo. So timafuna kuti short cheka makaoneka. Anthu akaziwisa kuti nkhalango yake inali yakula modani. Komanso malaka analopsa modani. Chifukwa ndi malopsa kuti munthu sangangopezeka kuwamba. Oyeneka kuti mfumu ikakhale kuti ikumeneko. So in any views don't pilot wa Nkhalango. Okay. Abarura takuona kuti mukamaonetsa ndithu ma story imene ija pa Facebook page yanu komanso pa YouTube channel panu sizimakhala zophweka iya. Kwambiri. Komanso ndiye kuti nkhani apa sinati. Ilipo. Apa mukungoshuta koma kuti mukazilumikize so. Kwambiri imakhala ntchito. Ntchito eni. Okay. Ka mungafotokozepo chani kweza anafotokoza kale. Aboss ali apawa. Pamavuto amene mukumana nawo in terms of kupanga shooted story imene tuzwa story imene imathandiza anthu ambiri amene amaonera kumbali yochosankhawa komanso ophunzira maphunziro osiyanasiyana mu nkhani zimenezi. Ndi mavuto anje ena amene mumakumana nawo ngati inuyo ndimuna ndingofunsa kuti drone imene Nkhalango Multimedia ili nayo angapo kapena. Okay, for now tikuzona kuti tinayo imodzi. Imodzi timatoka ndi mavuto tinatoti imayendera masensa nde sometimes umatha kufuna kuti uluse malo kuti masensa aja kukana imapeza kuti sikulu komanso mwina tili kumalo ngati kuti ulibe magesi battery atamoto ndi mabattery ochepa ndoti zimavuta kuti tipange operate. Mene mumveratu ofuna kwabwino mutha kuthandizirapo komanso mene wafotokozera kuti sizimakhala zophweka iyayi nde tiyena Malawi pamene pakuoneka zabwino tiyenera kuthandizira. Kaya sichoncho kwambiri. tizasatira na nyamata amene wa pa Facebook page pawo kusupportatu koyambirira ndikuwapanga follow pa Facebook page pawo komanso kupanga subscribe ndi kumaonera ma videos awo pa YouTube channel chawo. Ma page onsewo pa Facebook komanso pa YouTube channel ndi Nkhalango Multimedia. Ndithu nde anyamata mukuona apawa ndi amene ndithu amaonesesa kuti ashute bwino kuti zimene mmaonera zija zithe kuoneka bwino mene mmaonera monja. Ndithu. Apa tikuona kufuna apange cover ndithu area imene ya scene imeneyi akiuza ndithu chipangizo chimenechi.
pano siru zwati mupanga chani mukutani pamenepo Akati kudrona atu basi. Jambula Nkhalango imene mfumu yamangiridwe yako. If I say ngweze mboye ibere jonche nge yende tonchi isabide oku isabide ngwenda sipende vaya oku endikate mbene kusibiza berera imekaja lengabo ya mwambe Kuona ajambula seed manager after kujambula senator afunaso kupanga cover nazo ndo asidu musozodi wewe ni manta ngoti wewe ni manta Zotu kama mpitisa golumwete singa tukumuthawisa kuti mina yena cha mambo chaliswa muti ali pamuda pamuda Kwa meno mapangira George banya mabiri Okay. Kasi nango hapo ali maapo anyaso maapo ndaso asiyeni asena athamini ali mumuntu basa mwakoti jamba kuntunda uko ndiku masulozi na mujamla basi mabrashi na kwa limene machoso na kwa bunyo ndikuti uzatola bomba kwa tolaso nazo kiasi limeze watoleso zipelaso mama pumusa mwako utakuthandiza fumu weka akuthandiza makopo anakona magasi maso hai anago akuthandiza makopo akuthandiza makopo mwachina imani machiso mjima hiyo bana lekuti ngoyo mnampasa kumbuye lonchi Mesa nampasa ya kumbuye lonchi kuna zimba aruma konda ya pele Okay, tenti ambe. Donde tu Ngoma kaiwe niona ile shot yako 3 2 1 action Kwaje? Ndio, ndio. Never guys. Kuona nyamata ukonsekera kukonsekera nyamata atamsoli Ninde kuzako akuvumira kuti akamenye silira konsekera
Wa Malawi Wathu saiwali kuti ife Malawi Wathu tili kuno ku Nkhalango Multimedia ku mudzi wa William komwe akupanga ndithu akujambula masini ena oti story imene ya Tonde Wadula ndeti dakali kuyenda kuti tione ma backstage ama scene amenewa. Nde apa tili ndi pacha ndinu ndani muselo limene latonde. Ndikunyadireni amene mukundiona pano. Ambiri mmandiziwa ndi zina lauti Zakhwima. Zakhwima ndine mwana wa maina mbewu. Ndeti mavutisa kwambiri mayatu. Ndilipo ine Sicilia komanso mkulu wanga Makwale. Ndiye hayi Simena wapaka makolo amfula ziti zunguza pena pake. Chifaka na feti masatiza maganizo wao. Koma ndizoona ndi makolo amazunguza. Timazunguza apapa akundite na mkulu wanga Makwale. Komanso mkulu wanga ndachiphwanya. Ena wanda yachibiriti. Ndiye akundite kudikira kwakuti ndikaoneke. Ndiye muone menda valira. Mutakuona noka kuti ndi ana ovuta nditu. Amudu. Tiyo tifaa zoti kambe monga kunyadira ngati. Monga pano panga timemo kuonera Tonde Wadula. Gaga. So ali ngati mfumu wa muno mospano. Ndikumuti senior chief. Gaga soundira. Ndiye ifendera chinyamata ake. Ndameti kungovala chonchi ndameti kuvutisa muzi muno. Mayo vutisa. Tikufika pena so kutenga zinthu basi mwangodya. Apatiyeni mukaona. Mana ndi mchimwene wake rap. Bwera sema kwale bwera. Mkulu wanga ndamene. Young blood. Tumati together as one. Oho, tatifotokozeni ulabwera fange muselo muja Tonde Wadula. Mangooneka ngati anyamata ena ake oti ovuta choncho. Komano musamaone ngati ovuta. Ife kutoko muzi mulungani kuli ma handsome. So amisamata kusiyanisa bwino. Handsome ndi kuvuta. Samata kuziwa chinthu. Ndibeni mane yakuti tilipo atatu. Pali ine Zakhwima, Makwale ndi Sicilia. Ndiye ndifana ama inambe nenda nkulira mu. Koma sona anthu akumatira akwera tumene sinayi. Uronga zimene zinachitika ulendo uwu. Ati fe kumakatira kuti ati masina athu acho kwa chachikape. Akuti mbanja muja ati mulakazi awiri mwamuna mmodzi. Ati fe kumatisiya mu glass ma. Ife tilibe chani fe. Ndipo chimene ineyo ndikunyadira kwambiri. Ndiona kuti pano pasi pati kuphaka life. We are Chizungu. We are packing life. Mukwamva atu anyamatawa kuti mwaziwe bwinobwino muone luso la bwinobwino. Osaiwala panga subscribe Nkhalango Multimedia pa Facebook page. Komanso taapangeni subscribe ku YouTube channel. Follow them pa Facebook page Nkhalango Multimedia. Komanso pa YouTube channel Nkhalango Multimedia. Osaiwala tangoti kumbusani pa jamaina anu ndi chani mutondemo. Komanso Big man Makwale. Tiye nitu ababa akukonzekera kuti apange ndi shoot scene yawo imene masabata mmemu mukhala mukuwaona anyamata amenewa mu pa MBC TV komanso kweni kwa support kwakukulu subscribe ku Nkhalango Multimedia komanso tayesani kuwapanga follow pa Facebook page Nkhalango Multimedia. We are packing life. What's up, man? What's up, man? How's it jambulapo? Tieni tuone ma backstage awo amusini imene akufuna jambule pa nthawi imene akuti kuphaka life ndi kumeneyo anyamatawa ndithu akuchita mu sewelo limeneli la Tonde Wadula. I'll make you sit down, like Ndezi mimi mbona kuti nanga sipa yati mazina meza kuti mirado yanu muno ndino afuni mkuenda simukutawa Ndezi maneno timanena kuti mezo continuation iri pale awa tikumuza da sei yo kabira kwa ajaja